ni yma yn neuadd y Carcass a mae'r bideo yn reit ffyrnig ac yn swnllyd ar y funud, felly awn ni trio deall beth sy'n mynd ymlaen. Yma efo fi heddiw ydy Mark Watkins, cigydd o Bala, ie. A dwi wedi bod yn clywed mae'r prisiau yn, wel, fel ffarmwr, mae'n swnio'n anhygol i cigydd, mae'n siŵr mae'n poeni. Mae'r prisiau reit da fach ar y teg, ar y cyfan. Yr pared neu prisiau reit da. Ie, oedd y parar i'w, be o'n nhw, faint yr un athyn nhw amdan? 400 yr un, dwi'n meddwl ar nhw'n neud. Iawn. A da ni mlaen rwan i y bidio ar pencampwr y sengla wan. Felly ti di swili hwn mynd am diffyn o bris. Fydd hwn 2,000 wrach, swn i feddwl wrach. Wrach. O, mae'n anhygol o bris. A felly pwy sgennyn ni to? Cigyddion sydd yn bidio? Cigyddion fydd y beirniad, siw braidd fydd o'n yn... Iawn. Cos mae wedi gweithio allan beth mae'n licio. Yndi. Da chi'n mynd bidio heddiw lle, da chi'n aros allan o'r prisiau gwirion yma. A mae hwn to, yn amlwg, mae'n teimlad falch yn dydi, reit ar diwedd y ffair, mae pawb yn dod at ei gilydd a dyma ni'r pinnacle mewn ffordd, yn dydi? Yndi. Ti'n gwrando i'r prisiau allai gweld. Mae gen ti clus well na fi, dwi'n stryglo i clywed beth sy'n mynd ymlaen weithiau. Be dyn ni fyny at ŵan? 400. 400. Waw, mae hwnna'n anhygol. Wyt ti'n gallu gweld pwy sy'n bidio? Cos dwi'n stryglo weithiau i weld. Dwi'n methu gweld neb. Mae nhw'n chwilio gwmpas. So hwnna, ath y para am 400 hefyd yn do? Do, so diolch yn neud andros o bres mawr i feddwl. Efo prisiau yn dweitha. So mae hwnna lawr o dipyn lawr o blwyddyn dweitha lle. Iawn. Ond mae dal yn swnio fel lot i fi, ond piti os fe'n llai. Chwarae teg, mae'n job reit linedig o'r wneud yr auction reit, beth ydy, 400. 4. Sbio pawb yn edrych. Pawb yn edrych. Pwy sydd wedi prynu lle. Ydy sef o'n. So, reserve di honna. Ac o ti, pam ti'n chwilio am bethau, cos yn amlwg, fel cigydd o Bala, mae gen ti'n neis lwcus, ti'n cael bath o go lleol lle, rili. Da ni prynu'r ŵyn i gyd o'r mart yn y Bala. So lawr y ffordd yn ffrenol. Just lawr y ffordd, ie. Pob beth yn lleol. Mae'n y siaped ar ambell i ŵyn yn Bala, Texel sy'n am fwyaf. Ydy croesi efo rhywbeth yn Bala, dim sy'n byd yn lladd fel mae hein yn lladd allan. Na, wel, o'n i'n gymharu be mae hein yn edrych fel i ŵyn bach Cymraeg fi, a mae bach o wahanol, mae dipyn o wahanol. So reit, be dyn ni fyny at efo'r is-pencampwr rwan? Dyn ni o 300. 300. So mae'r pencampwr oedd y gorau lle. A wedyn to, os di'r... Dyn ni'n 600 fan. O, sut nes di clywed hwnna? Wel, diddorol. A hwnna di'r is-pencampwr yn mynd am... Mae o'n pwyso chydig bach mwy, ond dim llawer mwy. Iawn. Mae'n fwy o hirder yn y Carcass hefyd. Diddorol. Felly... A dwi'n meddwl, ti'n cofio lle oedd yr is-pencampwr o? O'n i'n meddwl, mae'n Cymru oedd yr is-pencampwr. Newn ni sbio wan. Na ni. O, briliant. O, na ni. O, bach o clap. O, wel, ie, diolch o galon i chdi, Mark, am y help. Yn trio dall beth sy'n mynd ymlaen. A Nelly am y prisio nato nesaf. Iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.